يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى التسليم على من أرسله الله رحمة للعالمين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا وإمامنا ومعلمنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Эггара керттера дар, бусалба сага керттера дар Ӏакъидат да. Ӏакъида. Тахан эггара дукхагӀа къовсам латташ дар из Ӏакъидат да. Эггара керттера дар саг теша везаш дола хӀама. АллахӀах мишта теша веза, цун малейкех мишта теша веза, жайнех мишта теша веза, пайхамарех мишта теша веза, ахирата дийнах мишта теша веза, Даьла кхелах, цун къадарах мишта теша веза. Цудухьа цу Ӏакъидатах лаьца. Из ер жай да Аль-Хьафиз Абу Бакр Ахьмад бин ИбрахӀим аль-ИсмаӀили яхаш саг хиннав. Из ваьв 267-ча шера. Хиджри. 277. Ваххаби яхар цунна, Ӏабдул-Ваххаб хинна ха яц из, хилла дукха хьалха да из. 277 хиджра. Из дӀакхалхав 371 году хиджра. Цо яздаь жай да «ИӀтикъаду ахӀли сунна». АхӀли сунна, суннат болаш бола нах, ахӀли сунна, цар дог тешар мишта хила деза. Из ахӀли сунна, царех ахӀлул хьадис оал. ХӀанз тахан дукхагӀболчар салафия аьле оал. Салафия. Салафия яхар фуд? Тхьовра хьалха дӀабаха болаш бола бусалба нах. Салафаш ба пайхамара замангахь хинна болаш бола, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, асхьабаши, царна тӀехьа баьхка табиӀинаши, царна тӀехьа баьхка, царна тӀехьа баьхка табиӀинаши, Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, гаргагӀа болаш бола нах ба уж, салафи. Салафи Ӏакъида оал, ахӀлул хьадиси Ӏакъида оал. АхӀлул хьадиси яхар хӀана аьлча, шоай Ӏакъидат Къуръанах, суннатах хьаэцандаь цар. Шоай дог тешадар. АхӀлул асар оал. Асар, из тхьовра хьалха дӀаяха йолаш йола цу асхьабий, царна тӀехьа баьхкачар, царна тӀехьа баьхкачар лер я из асар яхар. АхӀлул асар оал, хӀана аьлча цигара шоай Ӏакъидат хьаэцаш, цигара шоай дог тешадар хьаэцаш, цигара шоай ислам хьаэцаш, цигара шоай иман хьаэцаш болаш бола нах ба уж. Веза хинна волча АллахӀа вай царех долда, ахӀлу салафах долда, тхьовра хьалха дӀабаха болаш болча асхьабашка, царна тӀехьа баьхка болаш болча цар табиӀинашка, Элчан замангахь хинна болаш болча наха, ахӀлул хьадис, хьадисагара, китабагара, суннатагара шоай иӀтикъад хьаийцачарех долда вай дунен чу, ахирата чу. Цо яздаь жай да «ИӀтикъаду ахӀли сунна», ахӀлу суннага дог тешадар мишта да. Цун шархь даьд Ӏабдуллахь бин Мухьаммад бин Ӏабдуллахь аль-ГӀунайман яхаш волча Ӏалам саго. Цун шархь даьд, то есть комментарий яь, комментировать даьд цун. Комментарий. Цо хьалха цу шайхо, цу ИсмаӀила Ӏоаьнна долаш дола хӀама хьахьоадеш, цул тӀехьагӀа цо яхар фуд укхо, ГӀунаймана хьаоалаш, иштта хьадаь жай да ер. Эггара хьалха цу жай яздаь волаш волча Хьафизо Абу Бакр аль-ИсмаӀили яхачо йоах. Цо аьлар йоах укхо шархь дечо: قال المؤلف رحمه الله. Жай яздаь волча цу ИсмаӀила аьлар: اعلموا رحمنا الله وإياكم أن مذهب أهل الحديث أهل السنة والجماعة الإقرار بالله وملائكته وكتبه ورسله. Аьлар цо, йоах. اعلموا, шоана ха яхилга да. اعلموا, шоана ха, رحمنا الله وإياكم, тхох къахетам болба АллахӀ, шох къахетам болба. أن مذهب أهل الحديث, хьадис ахӀл. ХӀара Элчан къамаьл, صلى الله عليه وسلم, хьаийцаш, из Ӏомадеш, из хьадис хьадийца болаш болча Ӏаламнаьха, цар мазхӀаб أهل السنة والجماعة ба уж. Цу أهل السنة والجماعة мазхӀаб. Значит, أهل الحديث мазхӀаб, أهل السنة والجماعة мазхӀаб. То есть, уж цхьа уж ба яхилга да из. أهل الحديث, أهل السنة والجماعة, уж цхьа уж ба, цхьа да из. أهل السنة والجماعة аьлча, أهل الحديث аьлча, цхьа да из. Цхьа долга хьахайтад тхо. Цар мазхӀаб الإقرار, икърар дар да, мукӀарло дар да, вайнаха мукӀарло дар, мукӀар дар яхар, соцадаь, чӀоагӀдаь, ший дег чу чӀоагӀдаь яхар да икърар. الإقرار بالله, Даьлаца икърар дар да, из АллахӀ волаш хилар, из цаӀ хилар а, цун куцаш а соцадаь, чӀоагӀдаь ший дег чу. وملائكته, малейкашца мукӀарло дар да, وكتبه, цу АллахӀа жайнашца мукӀарло дар да, ورسله, цун элчашца мукӀарло дар да, аьлар цо. ТӀаккха хӀанз шархь дечо йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله. АллахӀа хоастам ба баккъала. نحمده, цу АллахӀа хоастам ба вай, ونستعينه, цунгара гӀо а дех вай, ونعوذ به, цунца лоралу вай, من شرور أنفسنا, вай дегӀамий вонах, ومن سيئات أعمالنا, вай вогӀа йолча Ӏамалах лоралу вай. من يهده الله فلا مضل له. АллахӀа нийсваьр, из саго тувлавергвац. ومن يضلل, АллахӀа тувлаваьр, فلا هادي له, из нийсве саг вац. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Аз тешал ду АллахӀ воацар-кх шийна Ӏибадате хьакъ волаш Даьла ца хилар. Новкъост воацаш ва из. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا عبده ورسوله, Мухьаммад цун лай хилар, цун элча хилар, صلى الله عليه, АллахӀ Дала салот долда цунна тӀа, وعلى آله, цун дезалашта тӀа, وأصحابه, цун асхьабашта тӀа, وسلم, салам лолда, تسليما كثيرا, дукха салам лолда, وبعد, цул тӀехьагӀа. قوله, хӀанз укхо Абу Бакра аьнна, цу ИсмаӀила аьнна долаш дола дош хьадоаладу укхо. قوله اعلموا, дӀахалаш, аьлар цо. اعلموا яхар, дӀахалаш яхар амр да, приказ да из. Знайте яхар да из, халаш. أمر بالعلم, то есть хар хьаделаш яхар да из. То есть халаш яхар да из, ховш хилалаш яхар да из, приказ да из. ويأتي الأمر في حالة الأهمية. Из амр сенна ду ха аьнна, сенна оал из ха аьнна? Оал, ше хьаала воаллаш дола хӀама чӀоагӀа важный долга хьахайта. ДӀахалахь, дӀахалахь оал аз вай наха сагага, дӀахалахь, иштта да хьона аьле. ХӀана аьлча из важный долга хьахайташ оал из, اعلموا аьле. أو عند وجود انحراف. Е цхьа саг галваьлча, ай, хьона хаций, дӀахалахь, иштта да хьона ер, иштта хьо волча тайпара дац хьона ер. Ӏа хетача тайпара, хьона хетача тайпара дац хьона ер, иштта да хьона ер аьнна, цхьа хӀама галдаьлча оал саг хьанийсве, اعلموا аьнна. اعلم, халахь аьле. أو غفلة, е саг вицвелча, вицвеннав хьо, иштта ма дий, иштта хаций хьона, иштта халахь, иштта да хьона аьле оал. أو سهو, е саг уйла тӀера дӀаяьлча, вицвелча оал из. حتى ينتبه السامع, дӀахозаш волча сага, саг из хьасомаваргволаш, ше харц волча цунна дӀаховргдолаш. لذلك, цу ше дӀаяхьаш долча хӀаман из хьасомаваргволаш. ويهتم بالأمر, цу шийга дӀабувцаш болча балха из сагот хургволаш. Цо уйла ергйолаш. وهكذا كان الحال في وقته. Ер жай цу Абу Бакра яздеча хана хьал иштта хиннад, йоах, нах уже кегабенна, нийсача хӀаман тӀара дӀабаьнна. Цудухьа йоах цо, халаш, اعلموا, халаш, тувладеннача, гӀалат даьннача, разный тоабаш яьй оаш хьа. Кегаденнача цу Элчан наькъа тӀара, صلى الله عليه وسلم, галдаьннача цхьадараш шоана халаш, цудухьа йоах цо, йоах. وقوله أن مذهب أهل الحديث أهل السنة والجماعة. МазхӀаб, никъ, цу наьха никъ. أهل الحديث, хьадис дийца болаш болча Ӏаламнаьха никъ. أهل السنة والجماعة, суннат жамаӀатех болаш болча наьха никъ. أي أهل الحديث هم أهل السنة والجماعة яхар да из. То есть أهل الحديث, хьадис ахӀла, хьадис дувцаш бола Ӏаламнах, أهل السنة والجماعة цаӀ да из, цхьа никъ ба из, цу шинне бар цхьа никъ ба, цаӀ да из. أهل السنة والجماعة оале, أهل الحديث оале, цаӀ да из, цаӀ долга хьахоайт цо. أهل السنة ма яхий вай, сунна яхар фуд, хьабелгалду тӀаккха. والسنة هي اتباع سنة المصطفى صلى الله عليه وسلم. Сунна яхар никъ яхар да. Сунна яхар никъ яхар да. МалагӀа, хьан никъ ба укхо бувцар? Укхо бувцар АллахӀ хержа-хержа хьавайта волаш волча Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, Мухьаммада никъ ба. أهل السنة Ӏа аьлча, наькъа, цу наькъа ахӀл яхар да, цу наькъа тӀа болаш бола нах яхар да. МалагӀа никъ ба из? МоллагӀа никъ бац из. Из Элчан никъ ба из, صلى الله عليه وسلم. Лакха волча АллахӀ хержа хьавайта волча Элчан никъ ба из, صلى الله عليه وسلم. والاجتماع والجماعة ма яхий, أهل السنة والجماعة. والاجتماع على الحق, бакъдолча хӀаман тӀехьа гулбенна вӀашагӀкхийтта жамаӀат да из. Бакъдолча хӀаман тӀехьа. Элчан, صلى الله عليه وسلم, наькъа тӀехьа гулбенна жамаӀат да из. Цу тӀехьа вӀашагӀкхийтта жамаӀат да из. Ва бакъдолча хӀаман тӀехьа. Цу Элчан наькъа тӀехьа, صلى الله عليه وسلم. وعدم التفرق, къаста ца къасташ, бекъа ца луш. لأن هذا أمر أوجبه الله جل جلاله، جل وعلا. Сий долаш хинна волча, лакха хинна волча АллахӀо шийца амар даь никъ ба из, цу тӀа хилалаш аьнна. Цу тӀа хилалаш аьнна. Дала важиб даь على عباده, ший лаьшта. فقال جل وعلا, лакха хинна волча, сий долаш волча АллахӀа фу аьннад? Мишта аьннад цо? واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا, аьннад цо. واعتصموا, шо хотта лелаш, товса лелаш, чӀоагӀа хьалацалаш, بحبل الله, Даьла муш, أي دين الله, Даьла дин, Даьла Къуръан, Элчан суннат, из да-кх из Даьла дин, Даьла дин чӀоагӀа хьалацалаш, из Даьла муш чӀоагӀа хьалацалаш. Дерригаш цунах товса лелаш, цунах хотта лелаш, из дӀа ма хийцалаш. ولا تفرقوا. Декъа ма лелаш, дӀай-хьай ма волаш, разный наькъаш тӀа. والجماعة يلازمون السنة. Из жамаӀат, из бусалба наьха жамаӀат. Ма оалий, дӀа цхьа жамаӀат даьд, цига хьадаьд, вукхо жамаӀат даьд, чо жамаӀат даьд, уж дац жамаӀаташ. Вайга хила аьнна жамаӀаташ уж дац. Вайга хила аьнна жамаӀат цу Элчан, صلى الله عليه وسلم, наькъа тӀа болаш болча наьха, цу тӀа вӀашагӀкхийттача наьха жамаӀат да вайга шийна тӀа хила аьннар Дала. Сунната тӀа дажа да жамаӀат. То есть суннат хьаийца, суннат леладеш, Элчан никъ леладеш, صلى الله عليه وسلم. Элчан суннат, Элчан никъ ба, صلى الله عليه وسلم. ولا تكون جماعة بلا سنة. Суннат ца хуле жамаӀат хилац. Дийха жамаӀат хул из. Хул банда. Хул цхьа тоаба. Хул цхьа община. Цхьан хӀаман тӀа вӀашагӀкхийтта. Къуй ма хулий вӀашагӀкхийтте шоай. Цхьа тоаба йолаш. Цхьа тувлабенна нах хул, цхьацца секташ хул. Бакъда сунната тӀа ца хилча жамаӀат хилац цунах, цунах жамаӀат ала йиш яц. ХӀана аьлча сунната тӀа йоацаш йола жамаӀат, суннат ца хилча жамаӀат хилац, уж вӀашагӀкхийтте, цхьа дийхача хӀаман тӀа, суннат доацача кхыча хӀаман тӀа уж вӀашагӀкхийтте, فهذا لا يدوم. Дукха дахлац из. ДӀаьха латтац из, дох из. ХӀанз дохаш латташ долаш дола жамаӀаташ ба яхаш бола нах мо дох из. ХӀана аьлча, цхьан маслахьата тӀа дегӀа хул из. Цхьан маслахьата, цхьан наха пайда болаш долча хӀаман, цхьаболча наха пайда хул цунах. ХӀана аьлча, хьалха латташ хул, хьалха латташ хул цхьабола нах. ТӀаккха царна тӀехьа баьзаш, царна защищать ду, тӀехьа латтачарна защищать ду цу хьалха баьнначар. Шоай касса а йолаш, шоай кхыдола хӀама а долаш, кхыдар а долаш, шоай цхьа Ӏаш вокхарна из деш, тӀа а отташ, кӀал а отташ, из нах лорабеш, юха из а деш, цхьан маслахьата тӀа шоашта дин пайдан тӀа дегӀа йолаш йола никъ хул из, цу тӀа хул уж, из даим латтац. Цхьа определённый маслахьат хул из, из маслахьат дӀа ма даьннге, из тоба дӀайоал тӀаккха, жамаӀат дӀадоал. Сунната тӀа мара жамаӀат дац, дусаш дола жамаӀат дац, нийса жамаӀат дац, жамаӀат ала йиш яц цунах мара. اعلموا, шоана хаараш, аьлар цо, مذهب أهل الحديث، أهل السنة والجماعة، أهل الحديث, хьадис ахӀлан, сунна вал-жамаӀа ахӀлан мазхӀаб الإقرار, мукӀарло дар да, аьнна. МукӀарло дар да بالله, АллахӀаца а, цун малейкашца а, цун жайнашца а, цун элчашца а. Из мукӀарло дар яхар, из фуд аьлча, иман да из. Обычно иман, цун маӀан деш хилча, Ӏарбий меттала цу иман яхача дешах التصديق, бакъдар аьле оал. А укхо الإقرار аьлар, мукӀарло дар аьнна. Бакъдари мукӀарло дари цу шиннех чӀоагӀагӀа малагӀа да? МукӀарло дар чӀоагӀагӀа да. ХӀана аьлча бакъдар саго хӀама бакъдеш хул, ше из лела ца дой. ТӀаккха бакъ ма лу хьо, бакъда ва аз из леладергда, аз ер леладергда аьле. Ал-икърар дар, цу тӀа саг сацар да, цу тӀа саг чӀоагӀвалар да, цунах дог тешадар да, цудухьа аьннад цо икърар аьнна. То есть иманах ал-икърар, сацадар, бакъдар, чӀоагӀдар, чӀоагӀа хьаэцар, леладар, деррига чудоагӀа цун, из дукхагӀа да, обширный да из маӀан икърар яхар, мукӀарло дар яхар. Бакъдар яхачул. ХӀана аьлча хӀама бакъдеш хул саго, ше лела ца дой. А бакъ лу хьона, ну, аз леладац аьле. Цудухьа. Дуккхача Ӏаламнаха, ина болчар хӀаьта ал-иман аьлча ат-тасдикъ аьле оал, просто Ӏарбий меттала маӀан деш хилча хӀама бакъдар да из аьле. بل بعضهم اختار الإقرار على الإيمان. Даже иманал чӀоагӀагӀа, иман яхаш долча дешал чӀоагӀагӀа лаьрхӀад цхьаболчар ал-икърар яхар, мукӀарло дар яхар. ХӀана аьлча, لأنهم فسروا الإيمان بالتصديق. Иман яхача деша, цун маӀан цар тасдикъ, бакъдар аьннад, والإقرار يكون أوسع من ذلك. А икърар яхар цул шера доккхагӀа, чӀоагӀагӀа маӀан чудоацаш да. وأتم معنى, маӀанангахьа кхоачашагӀа да из, дукха чӀоагӀагӀа да из, من مجرد التصديق, просто хӀама бакъдарал. ХӀана аьлча, لأن التصديق قد يكون ممن لا يتبع الأمر ويمتثله. Ше ца леладой а бакъдеш хул саго цхьадола хӀама. قوله الإقرار, мукӀарло дар да, بالله, АллахӀацеи, وملائكته, цун малейкашцеи, وكتبه, цун жайнашцеи, ورسله, цун элчашцеи. Из мукӀарло дар да из халахь, из цар. ТӀаккха кхы цул нийса Ӏакъидат малагӀа хургда, цул нийса мазхӀаб малагӀа хургда? Цу Дала, цу иман доакъош, Элчано, صلى الله عليه وسلم, иман фуд аьнна хьабелгалдаь долаш долча доакъош, уж доакъош бакъдаь, хьаийца, чӀоагӀдаь, царех тийша-тийша, уж леладеш волча сага чул Ӏакъидат чӀоагӀа нийса малагӀа хургда, кхы цхьанне дар хургдац, царел чӀоагӀа кхычар дар хургдац. Из цо яхар фуд аьлча, أن الإقرار, из мукӀарло дар, هو أصل أهل السنة والجماعة. أهل السنة والجماعة основа из я-кх, цу тӀа латташ ба-кх أهل السنة والجماعة, лакха волча Дала вай царех долда, дигӀа царах тӀехьа из дар да. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.